yothu ŋäṉḏi'mirriŋu ga bäpa'mirriŋu ŋuli ga bitjan bili bunamirr, bala ŋuli warwun gurrupan yothuna. Ga yothu ŋäṉḏi'mirriŋu ga bäpa'mirriŋu ŋuli ga bitjan bili ŋarrtjunmirr. Ŋula yol yolŋu warwuyun yothu bala riŋimapnha Territory Families djämamirriwnha mala. Yo, dhuwal ŋarra räli marrtjin Territory Families-ŋu ŋarra dhuwal, ga ŋäkul ŋarra ŋunhi nhuma ga dhuwal bunamirr, ga dhuwal ŋarra ga marrtji räli yothu. Manymakma dhurra ga lakaram nhä ŋunhi dhiyal nhawi, nhali nhuma ŋarra nhawi start ŋunhi argument nhuma nhali. Nhawi ŋali gan ŋarrtjunminany ŋathaŋur rrupiyaŋur. Ŋarrany ŋunhi yan 29 buḏ'yurr. Ŋarrtjunmin ŋali gan dhuwal rrupiyaŋur ga gätŋur. Manymak limurr dhu guḏarr'ya waŋanhami, bili ŋarra ga räli roŋiyirr, limurr dhu waŋanhamin. Territory Families ga djälthirr, walal dhu bulu dhäruk-bakmaram nhumalaŋgal, mak manymaktja nhe dhu nhätjawal maḻŋ'maram ŋurruŋuny. Yolŋa nhuma dhu gumurr-ḏoy'yunmirr Territory Families-kalnydja, nheny dhu ŋathil waŋa gurruṯumirriwal mala, wo support service djämamirriwal mala, dhiyaki ga nhä nhe dhu lakaram walalaŋgal. Yurrnha dhu Territory Families marrtji roŋiyirr dhipal dhäruklil, bala nheny dhu marrtji ḻarrum ŋathil yolŋu guŋga'yunamirriw. Ga wiripuny nhe dhu ŋäŋ'thun AIS interpreter-w mathawanhaŋgunhamirriw yolŋuw. Märr walal dhu ga lakaram nhuŋu dhäwu ga dharaŋanamirr dhäwu. Ga balanyamirriy dhuwalatjan dhärukkurr, nhuma dhu waŋanhamirr, nhä mala nhuŋu warwu ga nhaltjan nhe dhu ga nhuŋu family djäma rrambaŋi. Dhamin dharpum dhuwal warwu nhuŋu, dhuwandja ŋayi yäku safety plan balandakurrnydja. Dhuwandja ŋayi ga dhiyaŋuny lakaram, ŋunhi dhu ŋäṉḏi ga bäpay dhäwu-nhirrpan ga gurruṯumirriny mala, nhaltjan dhu yothu djäka. Ŋarraku ŋunhi dhäwu-nhirrpana, ŋunhi ŋarranydju marrakaḻitjirr, ŋarranydju yan dhäṯthuna dhipur wäŋurnydja. Ŋarranydju marrtjin ḻarrumanda dhu gurruṯumirriwnha mala guŋga'yunamirriwnha. Nhaltjan nheŋga dhiŋkiŋ dhiyak yothunydja? Dhuwal dhu ga rrakala nhina djäkaŋur. Manymakkuman ŋayi dhu ga nhina rrakala. Ga ŋuli ŋayi dhu dhuwal dhä-dhawar'yundja, nhe ŋäṉḏiny ga bäpany dhu goŋ-nhirrpanmirra, yurr nhäŋu ŋathil, ga yurrnha goŋ-nhirrpanmirr, dhuwandja ŋayi dhäwu-nhirrpanawuy nhe dhu malthun dhiyaki dhukarrku. Ga ŋuli nhe ga warwuyun, wo ŋäŋ'thun nhe dhu ŋula nhaku mala nhakun, nhä ŋayi ga barraŋga'y ŋunhili djorra'ŋur, marrtji ga nhäŋu wo riŋimap nhätjaw wo lawyer-w mala ŋurruŋuny ŋathil. Ga ŋuli nhe ga warwuyundja, nhaltjan ga Territory Families waŋa nhokalaŋawal gurruṯumirriwal mala, märraŋ legal advice beŋur nhätjawal.